tawana di nangma jora kaitor bebak no supungai ro watui bufur nang bosio watui no rewo kesangma jora bufur nang bosio kesangma rewo samung bufur nang bosio samung no rewo bo bebak no saimano bene hamjakmung ka Phlaiya bene hamjakmung ka kupurui jak kosogui thangya jak tongflainai jak bene khairok mangkha gobang khairok thinio hamjak thinio se gwnang sini afale nang jesa thaya phano tongri saimandi kaitana hamjakma tongwaro baithani musung rita hemdi kaitor dagi tui kaitoni musung mawso tongdi sono belai ke hamjago bene hamjakmung Phlaiya amen.